good morning. Ang tini paraw thang tongko kami go. Ani nai thui mani ang ne sek unjak. Tabok nai no nai rok nambagi thang tongko. Nai tongbai phang. Ani gari o bose. Aro kana am tak nai tongdi. Ini ang gari kae thang tongko. Nai tongbai di. Sokaka di kami area Kokborok bazar lo. Sini Kokborok area, sini bazar ke yang bai, nai tong bai di. Abo ke nai suni kami sokaka. Kama ke nai sung kami age chung bor na tong thong ani jor bor no. Hapo na tong liya ang lakha ani char pa ba sang ke ang o kami ni chung thangkha. Ti kami wo ayam bazar na thangkha tabo nai to di phunok tong. Tong gai tabo ke nai no go thang tong go. Bon ba ke khumala kaisa te ki yang ang lage ke basu. Nai tong di. Ho mo si cha ya ho. Langway perok tongkha. Tabuk jong nogo sangnaika amor po sokhaika tamai ke tabuk kibo komoi bai doi brok ke tipin khana thang tongo ang sai jong hai tongkha yambo station nai di yambo station nai tong bai di phorong nai kamia sokhaika tabuk ke eko komoi oyang boini mani rohmani eko rina thang tongo ayang bai amba thak tong gajor pai to bikha 1 kg 30 taka ke amang kothong sawi khai ri nei nai tong pai di phunok tongo li ang nogo phaimai ke ani nai ni sabdo khainai khanawo shanibar dingo sabdo mela khainai hello guys tabuk jong nai suni kami thang tongo nai tong pai di phunok tongo nai suni kami chale kono ten de busjani no
Amaka ani ex school ang oro class 3 jora poro purwa hampara school amake. Ini dia rakyat terbang saya. Yang no sim bro maya boleh. Ambut ambut. Bạn cái con một sao lại mấy giờ đó, cái hao bây giờ sao lại tất cả thao thao ha, thao thao ha, thao khá để biết cái, tao là cái đâu, sao tất cả, một sắpไปhá, sắpไปจากcáiสูnày.